Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Datlı imeklär programası GRT kanalın efirindä. Halk imeklerimiz için burada sizä annadêrız, onnarın yapmasını göstereriz hem dä bu prosesin özelliklerini açıklamaa çalışêrız. Biz genä Arnaut Mariyada musaafirliktäyiz. Geçän programamızda gösterdik, nicä Mariya Vasilyevna adet bulgurunu yapêr. Bu sıra menüdä çorba borcu hem dä fırında pişirili kuzu yaanısı. Ekrannarınızdan ayırılmayın, tezlää başlayacez. Biz hazırladık suyu. İçinä koyacez, avşamdan yımışattım onu, kafayı. Da avşamdan koydum onu suya, çıksın kanı. Da şindi koyacez onu kaynak suya. Kuzu barsaklarından iişi çorba eveldän anılêr gagauzların arasında. Evelki gagauzlar koyunu kestiynän bir dä payını sıbıtmazmıştılar. Kafayı, barsakları yıkayıp, sırasıyca hem iicä tertipleyip, kuzu çorbası yaparmıştılar. Mariya Vasilyevna bu adeti koruyêr. O kendisi hem dä onun eşi İvan Födoroviç bu imeyi küçüklüktän severlär. Büün dä havezlän onu yapêrlar hem dä iyerlär. Benim bobam çobanlık edärdi, biz koyun tutardık da, bizim aylemizdä hep bir bu imeklär vardı. Açan da evlendim, kocam da hep ölä ayledä büüdü, neredä hayvan tutarlar, inek, koyun, da pek sever kuzu borcu. Ama barsaklan olsun. Bän dä pakladım, te kafaları, kemikleri koydum. Şindi dä koyacam barsakları. Bän onnarı haşladım, çevirdim, tuzlan uudum. Sora kaynattım biraz. Şindi kıydım da koyêrım yaanıylan bilä onnarı. Şindi bekleyecez, kaynasın, pişsin, ölä mi? Şindi bekleyecez, çeketsin kaynamaa, alacez köpüünü. Burada hazırladık, ne taa konacek içinä. Da savaşêrız onu çıkarmaa başa. Alêrız te şindi köpüünü onun. O kaynêêr biraz hızlıca, ani çıksın hepsi kirli köpüü. Da olsun taa duruk suyu. Mariya Vasilyevna, alışıksınız mı bölä iki-üç ateşin başında dolanmaa? Alışıkım pek. Bizim aylemizdä kocamnan var beş uşak. Vardı. Şindi dä var. O kadar ki onnar da alıştılar. Kaynanam yaşardı, kaynanam yaşadı 95 yaşında da bizimnän bilä. Kocamın kardaşı yalnızdı, o da bizimnän yaşadı. Da biz vardık hepsimiz dokuz kişi aylemizdä. Da imää sıra geldiynän yapmaa, sıra gelärdi büük kaplarına. Borç çorbaylan açan yapardım, yapardım 20 kilo bir kerä dä. Nicä kolhoznıy stolova. Söleerlär, ani kim alışmış birdän çok imää yapmaa, hem çok yıl sıra vardı bölä çok imää yapêr, sora az yapamêêrlar. Zor, zor olêr, zor olêr. Halizdän ölä o zaman. Halizdän ölä da. Şindi burada suvanı, morkvayı ne türlü kantarlêêrsınız, ne kadar lääzım? Osa da beendiinizä görä? Bän beenerim çok suvan da, morkva da olsun, onun da olêr dadı taa islää. Kuzu yaanısı körpä bir yaanı. Deersiniz, ne osa da yapma, hep o kadar datlı hem islää olacek. Ama bunu da becermää lääzım. Fırında yaanıyı Mariya Vasilyevna anasından kalma reţeptä görä pişirer. Hazırladım avşamdan bir parça kuzu önükü küreendän bir parça yaanı. Koydum ona türlü-türlü kokular, tuzlattırdım. Bizdä ölä geçer, ani avşamdan onu koymaa ona kokuluk, tuzunu, da o çeksin onu, da onun yaanısı olêr taa datlı. Da şindi bän anamdan gördüm. Onu yaalêêrız kırmızı bibernän. Bu evdä yapılı kırmızı biber, ölä mi? Da. Kendiniz yaptınız? Kendim yaptım. Ani olsun yaanı olsun, neylän pişsin üstü dä kızarsın. Koyêrız birär parçacık da domuz yaayı ona. Da o açan erir, pişirer onu, kızardêr yaanın üstündä. Ateşä koyunca dökerim birär damna da su. Ani yanmasın. Olsun, neylän kaynasın. Sora o kendi sokunu koyacek. Da pişecek ileri dooru. Üstünä koyêrız bir parça kiyat. Şindi anamdan ölä deyärdi, ani üstünä ekeleyäsin tuz. Da o tuz kızdıynan o pişirer onu, yaanı taa kalınca isä pişirer onu islää. Şindi koyacez onu. Ateşi ne türlü kantarlêêrsınız? Sobaya. Hem kaç saat pişecek? 1-2 saat pişecek. Koydum hem yukarıdan, hem aşaadan, hem dä 200 gradusa da bekleyecez pişsin. Yaanısı onun may pişti. Koyduk kartofisini. Şindi koyêrız çorbasını. Da brakêrız kaynasın genä biraz. Kartofilär piştilär, yaanısı da pişti. Şindi dökecez onun iişisini. Bu evdä kuurma iişi borç, dooru mu annêêrım? Da, evdä. Bizim. Çıkarayım dili biraz yukarı, tölä görünsün. Bacaklar. Hem dä koyêrız onun eşilliini. Petruşka, leuştän. İlkyazın açan ilk leuştän çıkêr, borçlar olêrlar pek datlı. Kaynanam hep annadardı, açan, deer, ilkyazın borç yapardım da çocuklar gelärdilär üülendä imää, deerdilär: "O, mama yaptı leuştännän borç." Çorba borcun iişisini hem tozunu ev saabisi İvan Födoroviç gözün altında tutêr. Onun da imäk yapmasından annaması var. Eşinin yanında dönüşer hem dä sofrayı kurmaa yardımcı olêr. Tuz da var ki burada. Şindi ne edeceniz? Şindi oldu islää. Bizim yaanımız pişti. Oldu pek gözäl. Gözäl dä kokêr. Sanêrım, tadı da olacek gözäl. Bizim borcumuz hazır. Üstündän dä biraz. Götür borcunu. Çoktan bekleersin. Saa ol, ani yaptın dediimi. Mariya Vasilyevna imäk yapmasını bütün ürektän sever. Ateş başında durmaa onun için bir zaamet diil. O kısmetli, ani var neydän hem dä var kimin için bu imekleri yapsın. Masayı donattıynan aylä toplanêr. Bu büük bir kısmet. İmeemiz hazır. Kim acıktı, gelsin sofraya. Hadi geçelim. Sizin için ne kadar büük bir kısmet, bölä dolu, donaklı, gözäl masanın dolayında soylarınızlan, yakın insannarınızlan toplamaa? Bu yaşamakta herbir adam çalışêr, olsun evindä varlık, sofrası dolu olsun, sofranın da dolayında olsun yakınnar. İvan Födoroviç, sizin için bu ne kadar büük bir kısmet görmää unukanızı masanızda. Eşiniz sizin için bu kadar gözäl, tatlı imeklär hazırladı. Siz kendinizi ne kadar mutlu duyêrsınız bu kıpımnarda? Pek mutluyuz, hem sevineriz, hem bu işindä çalışêrız. İslää için. İslää için dä olsun, var hem olsun da. İvan Födoroviç, eşiniz söledi bizä, ani 40 yıl artık evliysiniz. Ne soy bir yaşamak yaşadınız birliktä? Şindi geeriyä baktıkça, nelär en ilkin geler aklınıza? Ne türlü kısmetli kıpımnar geler aklınıza? Bilmeerim ne söleyim. Hepsi çalıştık, hepsi olsun islää. Oldu bekim. Barıştık da biraz, baca tütmedän olmuyor. Ama? Ama ileri dooru gideriz. 40 yıl da var, isteerim taa 40 yıl olalım bir erdä. Da sora görecez, ne olacek 40 yıldan sora. Dua ederim hepsi Gagauziyanın yaşayannarına, hepsi hristiyannara saalık, usluluk hem mutluluk. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz. Datlı imeklär programası yaklaştı kendi sonuna. Kalınız GRT kanalınnan birliktä. İleriyä dooru başka türlü halk imeklerimizi dä sizä gösterecez hem onnarın yapması için annadacez.